Акультуратә усуратә платформа Гәыма аҟны иаатит асахьаҭыхҩы Леуарса Быҭәба ирҿиамҭақәа рыла еиҿкаау ацәыргақәҵа. Асахьаҭыхҩы иира мшаҽны иӡырган аҟаза хаҭалатәи иколлекциа, ихатәы маҭәақәа, Ахьӡ-аԥша аорден аескизқәа рҿырԥштәқәа, аҭаацәаратә архив аҟынтә афотосахьақәа. Ҳара ари еиҿаҳкааит, избанзар иҟазара даара бзиа иаҳбоит ара аплатформаҿы аус зуа зегьы, насгьы иара ицәыргақәҵа аҵыхәтәантәи имҩаԥыргеижьҭеи абиԥарак ирызҳахьеит, убри азыҳәа ҳара иаҳҭахуп идҳарбарц ҳауаажәлар, хәыҷгьы дугьы, Леварса Быҭәба иблақәа рыла ишибоз Аҟәа. Ара еизгоуп еиуеиԥшым асахьақәа, абас еиԥш еизганы ахаан ари аҩыза ацәыргақәҵа ҟамлаӡацызт, избанзар ара иҟоуп зынӡа раԥхьаӡатәи иусумҭақәа, аҵыхәтәантәи иусумҭа ихыркәшамгьы ыҟоуп, насгьы идипломтә усура ыҟоуп, зегь реиҳа бзиа иибоз, иҭаацәа ишырҳәо ала. Убри зегьы ҭыԥк аҿы иахьеизаз иахьа ҵак ду амоуп, избанзар уаҳа абас еиқәыршәаны иаҳзыҟамҵар ауеит, иаҳзеиҿымкаар. Аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа ацәыргақәҵа ҟазҵаз Аҟәа Леварса Быҭәба иакәын. Убра, убри ацәыргақәҵаҿ иааирԥшит Аҟәа абас еиуеиԥшым асахьақәа рыла, аԥштәала. Убри аибашьра ашьҭахь аҵак ду аман Аҟәа иқәынхоз зегьы рзы, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ишыҟаз Аҟәа, узхәаԥшуаз акагьы аанымхаӡеит ақалақь аҿ, аха иара игәалашәарақәа рҿ иҟаз ҭыхны абас ацәыргақәҵақәа ҟаиҵон. Ацәыргақәҵахь ааԥхьара рыман Леуарса Быҭәба иҩызцәа. Дара еиҭарҳәеит аҟаза иԥсҭазаара иадҳәалаз аинтерес зҵаз ахҭысқәа. Шекспир дилацәажәон. Абри Серебряный век ҳәа изҿу ашьҭахь ауп саргьы урҭ рыӡбахә еиҳа игәныскыло, исҭысҵаауа саналага, усҟан иара убригьы азҿлымҳара азиуан. Абарҭ дышхәыҷыз илаԥш ҳәаа ҭбаан. Абри аҟазара иарбан цәырҵразаалакгьы дацклаԥшуан, абри илаԥш ҳәаа еиҵыхны. Аҟазара бзиа ибон, иԥсыз зегьы абри аҟазара иазкын. Иҟан рҵаҩцәак убра аҵара изырҵоз, убарҭ иртәыз алекциақәа анимаз, уи аҽны иара изын ныҳәан. Ибас иҽыкәабан ихцәы ҷаҷарақәа ҳәаны иеиқәашьынҭанла иуанҭаны иҽрыцқьаны данцоз издыруан абанҭ арҵаҩцәа иахьа ишимаз. Иахьа иаабо асахьақәа азин ҳарҭоит аҳәара Леуарса иҟаиҵоз шдуӡӡаз. Иахьа акәым, иацы иҟазгьы даарылҳәҳәо аҟынӡа Леуарса дҟаларын дыҟан. Аха уи аҩыза ақәашь иаргьы ҳаргьы иаҳмаӡеит, гәхьааны дыздыруаз зегьы ҳзы дынхоит. Аха шәара абас дыхҭышәҵаауа, ауаа дыхнашәырбо, шәахахылаԥшуа абри ишьҭа, уи даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Леуарса Быҭәба иусумҭақәа «Ашьыжь», «Аҵыс», «Ахәылԥаз» уҳәа Аԥсны анҭыҵтәи ахьтәы коллекциа рҿы иҟоуп. Аԥсуа сахьаҭыхҩы иусумҭақәа ӡырган Америка, Франциа, Германиа, Италиа, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Иапониа, Швеицариа. Аҟаза иусумҭақәа реиҳарак ҵәахуп адунеи аҿы хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы. Леуарса Быҭәба иусураҿы иаликаауеит егьырҭ рылаԥш иҵамшәо. Иара иаԥиҵон ахаҿқәа, ауаҩы згәынкылара изымариаз, ихаҿы еснагь иаанхоз. Аҟаза иусура зызкыз иҿыцу акаԥҵара акәымкәа, иҟоу аҟынтә иара иитәу изааигәоу аԥшаара акәын. Леуарса Быҭәба ицәыргақәҵа сара, аиаша азыҳәан, ус иҭыхымҭақәа акык-ҩбак роуп избахьоу, ас иаҳа иаареигәаны исымбаӡацызт. Аиаша азыҳәангьы даараӡа исгәаԥхеит. Иара инапҟазара егьырҭ асахьаҭыхыҩцәа, ҟазацәа даарылукаартә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, излазбаз ала, иара ихатә стиль имоуп сҳәар сылшоит, иара Аҟәа асахьақәа абра иарбоугьы асахьа даараӡа иԥшӡаны, ауаҩы игәы иақәшәартә, нас хаҭала сара сгәы иақәшәартә еиԥш ицәыргоуп, даараӡа исгәаԥхеит, иҭабуп ҳәа акгьы расҳәар сҭахуп абас еиԥш ацәыргақәҵақәа ахьыҟарҵоз. Аҟазараҭҵааҩцәа аӡәырҩы иалыркаахьеит Леуарса Быҭәба иаԥҵамҭақәа акы иаламҩашьо ишыҟоу. Уи иаԥиҵеит ихатәы стиль, илан иҟазара иашьашәалоз аҟазшьақәа. Аҟазараҿы ахшыҩ зегьы ираԥнагоит ҳәа иԥхьаӡоуп. иԥхьаӡон асахьаҭыхҩы. Уи иҵанаҳәо ауп иблагьы иабо, уи иабзоураны арҿиарагьы илшоит, иҳәон Леуарса Быҭәба. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.